Illuatungaa. Ingerlaannartumillu iluatsillugu aamma taanna. Kiattaqalaartukasiusimagami aamma tassa ilimanarami kiangaatsiarnissaa. Tassalumi aamma minutseerulluni Nukannguaq taamaalilluni allineqattaarnera naammassivoq. Assorsuaq ingerlalluarpoq aamma Nukannguaq pissanganassaarlu angusai qanoq pointigut ikkumaarnersut. Taava baani tre-miippoq norskeq. Internationalimik unammeqataasoq. Tassa norskeq atia paasinngitsoorakku qanoq ateqarnerpoq. Sukangasuumut soorlumi nuunniarpasilersoq. Ask. Ask. Aap, una norskeq Askiminnguaq ateqarpoq, Ask. Qanoruna naggataa taarpalukkaluarnerpaa tajuminatsilarakku. Baani tre-miittoq sukangasuumut nuilerpoq. Soorlumi sekundilersorluni sukangasuumi tallormillugu piniarpasikkaa. Tassa taanna sekundilersulaartariaqassavara tupaallannartumik pisoqaqinaaq. Halai. Nunnguaq uterluarit aarina aallartippoq. Aallartissimavoq. Tassa 21. 20 sekund missarpoq kisianni toornera kingusinaartuulaarakku. Uani 21 pigami. 21 pisimavoq aappi. Nukannguaq uterluarit. Uani. Unammineq qanoq ippa? Tassa. Qanoruna. Ullumikkut sukataarniarlunga aalajangernikuugama. Aap. Iluatsissorivara sukataarnera. Aamma tassa taamaappasippoq iluatsilluarpasittoq assorsuaq ingerlalluarput aamma. Siorna angusinniik siuariaateqariarniarlunga aalajangernikuugama piormanna allaaqattaarnermi. Aap. Illuatungaa aallartippaa. 12 sekund soorlu. Ila, aappi 12 sekund. Aa, una ersip skærmimi aamma. Nillarnissaq taanna kisimi. Aap. Illuatungaani aamma Milan ingerlarujoorpoq. Innarluutilinnut peqataasoq. Kisianni naatsorsuutigisara ataaseq uniulaarpara. Aap. Naggasiukkusunnikuugaluarakku attornagu. Aap. Taava artorsaatigisoorakku. Aap, aammami qasunassaqigami taama ingerlarsortigereerluni nukkernangaatsiarami. Taava una norskeq qanormaa Askimik ateqarnerarpaa aamma suli ingerlaniarluni aalajangersimarpasippoq. Ilaganiarsarilaarlugit. Tammaasaqattaaraminnga holdliariugama aamma. Aappi. Ask. Qanormita tiguinnarlugu siumut, aap, ajunngitsumillu, aap, makillugu. Utimut, tunummut. Aamma kusanartumik makippaa. Assammik inissisimanerput arlaatereerlugu saamik. Siumut. Tunummullu aamma misilittassavaa iluatsillugulumi aamma. Allanaaqqattaarnermi 20-ninngaanniit 34 ukiullit soorlu una naammatsissimasut. Ukua allanaaqqattaartut kisanngoortut marluk norskerlu Milanilu immaqa naammassippata soorlumi piareerissagunartut. Tassa aqagu aamma allanaaqqattaarneq ulloq naallugu ingerlanneqartussaavoq aamma taanna soorlumi paasinngitsoorpara TV-kkut toqqaannartumik ingerlanniarneqarnersoq kisianni ullaakkut qulingiluanut meeqqat aallartissapput allanaaqqattaarnermi. Taavalu ukiut malillugit inuusuttuaqqat inuusuttullu utoqqasaallu ullormut ingerlakkumaarpaat taakku allanaaqqattaarnerit. Tassa Inussivimmiissapput aasiit iserneq akeqanngilaq, isiginnaariartoqarsinnaavoq ullaarnganiit ualimut ingerlanneqartussaapput allanaaqqattaarnerit. Meeqqat aamma isiginnaarlugit nuannertartorujussuupput. Piginnaasaqartaramik ilai aamma tupaallannarlutillu, inequnarlutillu nuannertarput aamma isiginnaarlugit. Taamaattumik Nuummiikkuit aqagu isiginnaarnissanut periarfissaqarputit. Iserneq akeqanngilaq Inussivimmi. Aqagu allanaaqqattaarnerit TV-kkunngooq aallakaatinneqassanngillat. Tassa tallimanngornerunissaanut parrunnissanut aamma piareersarnerit ingerlanneqartussaagamik. Aqagu allanaaqqattaarneq TV-kkuussanngilaq. Ari. Takkataat. Tassa ukua naammassippata allanaaqqattaartut ullormut unammineq naammassissooq unammersuarneq siulleq. Norgeminngaanneersoq aamma ajunngitsumik ingerlarujoorpoq, iluateqattaarujoorpai ukua tiguinnarlugikkut. Milani aamma assut pikkorippoq, taamatut piumassuseqarluni innarluuteqaraluarluni unammeqataanera. Ukiuni aamma arlaqalaalersuni peqataasarnera nuannertuaannartoq takoqqillugu unammiarluni tikikkaangat nuannertuaannarpoq. Piumassuseqarnera assut aamma tulluusimaarnartarpoq. Aatsavissuaq oqaluttuulluni misilillugu oqaasissaaleqinalaarsisoortaraluarluni. Ajorpallaarunanngilaq, neriuppunga. Aapi. Tassa qanga kalaallit allanngorartarput puisit amianik allunaalerlutik. Taakkulu allunaat aamma amminnerungaatsiartarsimassappata ila annernarlutillu immaqa orsutaqartarsimagunik nukittusarsimassaqaaq qanga kalaallit. Allunaariaqattaarneq ullormut naammassilivippoq, ukua naammasseriarpata kingulliit marluk allunaariaqattaartut. Taavalu angusat pissanganassapput qanoq ullormut inersimasut arnat angutillu inissinnissaat. Taannaammat aamma qajartullammanngorniunnermi angusanut inissinniunneq siulleq. Allunaariaqattaarnermi angusaqarneq pingaaruteqartarmat. Qajartullammanngorniunnermut. Tassa medaljiannannerit præmiat aqagumut nuunneqarsimapput. Ullumikkumut inissinneqarnikuugaluaramik aqagugooq ujamiinnatsitsisoqarumaarpoq. Allunaariaqattaarneq naammasseriarpat aqagu. Aski. Tunummut nerfallartillugit, assaa atutsillugit. Lau. Iluatsillugulumi aamma. Tassa Askip aamma malugiartorpusilerpaa qasulerneq. Makerigassallu aamma oqimaalliartornermini minutserpaaluit ingerlareerluni qasuneq aamma taanna misigerpasilerpaa. Aamma allunaaqattaarnermi assanut qaattoornarsinnaasarami ullumikkut unammisorpassuit inersimasut 20-34 ukiullit qaattoorsimagunik ulluni tulliuttuni aamma qasilisoortarnissaq qajartornermi aqqusaanngitsoornavianngilaat arlaatigullu paarrunnerni sunniuteqarumaarnersoq pissanganassooq. Tassa allunaaqattaarneq nalinginnaasumik kingullernut ilaasarnikuugaluarami. Kisianni ullumikkumut nuutsinneqarnikuugami aqagumullu. Qaqortormiut containeriat aatsaat unnummut tikittussaanera pissutigalugu. Taamaattumik programmimik allannguilaarnikuuvugut. Kisianni aamma alutornarpoq allaffeqartarneq ullormi siullermi ingerlanneqarnera. Imaallaat aamma misilipparput. Ullunili tulliuttuni paarrunnerni pisussani arlaatigut sunniuteqarumaarnersoq pissanganassooq aammami allaffeqartarnermi unammereernermi aqaguani sanneqqanerit sukkut tamaana pisarmata. Allaffeqartarneruna nukkiornartoq assut. Taamaalilluni Aski Norgeminngaanneersoq naammassivoq. Kingullertullu allaffeqartartuni ingerlarujoorpoq Milan Reimer Ilulissaninngaanneersoq innarluutilinni peqataalluni. Milanni aamma pikkorilluinnarpoq nammineerluni aqqajartorluni peqataasarluni paarrunnerni. Ja, sapiitsupilussuuvoq aamma allaffeqartarnermi peqataajumalluni nalunaarsimammat. Tassa unammiartortussat, unammiartunnginnerminni, aallannginnerminni krydsilersuisarput unammiffiit sorliit peqataaffigerusunnerlugit. Allaffeqartarneq, kingusaqartarneq, paarrunnerit tamarmik krydsilerfissaqartaramik. Taava peqataaffigerusukkaanni taakkua krydsilerneqarsinnaasarlutik. Tassa unammissut qajartornermut qulingiluaapput. Paarrunnerit, kingusaqartarnerit, Elite Girls kingusaqartarnerit, Elite Girls paarrunnerit, saaqqusersornerit, toraanneqqusaanneq, naakkiarneq, qortusaanneq, allaffeqartarnerillu. Tassa allaffeqartarneq ullormut naammassivoq, Milan Reimer aamma ukkavigineqarpoq. Taamaalilluta aamma uagut TV-kkut toqqaannartumik malinnaatitsinitsinni qujavugut, imaallaat aamma misilippara oqaluttuunaarluni. Kisianni qujanaq. Tallimanngorpat aallakaatitsineq nangeqqikkumaarpoq, tassanilu naatsumut paarrunneq ullaakkut qulinut TV-kkut toqqaannartumik aallartikkumaarpoq. Maanngaanniillu uanga qujavunga. Ajunnginniarisi. Taamaasilluni ullormut.